Mengawali informasi pada hari ini pemirsa, jemaah umroh PT Asuniah Kencong tiba di tanah air dengan selamat. Namun sebagian dari mereka menderita flu dan batuk karena adaptasi perbedaan cuaca selama 2 minggu. Take off dari Bandara King Abdul Aziz Madinah dilakukan pukul 12 malam waktu setempat. Ratusan jemaah umroh dari PT Asuniah Kencong ini pulang ke tanah air. Dengan menempuh perjalanan udara selama sekitar 11 jam, pesawat tiba kembali dengan selamat di tanah air setelah melakukan ibadah umroh di Tanah Suci selama 2 minggu. Sebagian besar jemaah umroh maupun haji saat tiba di tanah air biasanya menderita sakit batuk, demam maupun flu. Hal ini karena perbedaan cuaca antara Arab dengan Indonesia. Owner PT Asuniah Kencong Ahmad Ghonim Al-Jauhari menilai fenomena tersebut merupakan hal yang biasa dialami oleh para jamaah. Bahkan kaki bengkak dan sakit juga sering terjadi karena jamaah sudah berjalan kaki cukup jauh, ditambah dengan panas matahari yang menyengat di Arab Saudi. Karena cuaca antara Saudi dengan Indonesia sangat berbeda jauh. Kemudian yang kedua, jamaah terforsir semangat ibadah, sehingga kadang tidak mengukur kemampuannya. Yang terjadi, mereka lelah sehingga mudah batuk dan flu. Pastinya kita akan memberikan harga yang termurah, apalagi buat para jamaah yang pernah ikut bersama kami di Asuniah Haji dan Umroh. Pastinya kita berharap mudah-mudahan semua sahabat dimanapun berada bisa beribadah umroh dengan sempurna, pastinya lewat Asuniah Haji. Warga Semboro mengaku sangat puas bergabung dengan jamaah umroh Asuniah karena pelayanan dinilai baik selama ibadah umroh di Arab Saudi hingga pulang ke tanah air. Setelah mengikuti umroh Mas yang diadakan oleh Asuniah, bagaimana Mas rasanya? Ya ibadah itu sebenarnya semakin tekun. Dari Surabaya, Sugito Jumber, 1 TV, melaporkan. Saat ini kita telah merdeka, mari teruskan perjuangan ulama, berperan aktif dengan dasar Pancasila, Nusantara tanggung jawab kita. Hari santri, hari santri, hari santri, hari santri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Resolusi Jihad Kiai Haji Hasyim Asy'ari 1945 salah satu bentuk dan bukti nyata peran kiai dan santri dalam mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Saya Haji Muhammad Ayub Junaidi, Ketua DPC PKB Kabupaten Jember, mengucapkan selamat Hari Santri Nasional 22 Oktober 2023. Jihad santri, jayakan negeri. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita telah merdeka, mari teruskan perjuangan ulama, berperan aktif. Saat ini kita telah merdeka, mari teruskan perjuangan ulama, berperan aktif dengan dasar Pancasila, Nusantara tanggung jawab kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peran santri telah terbukti dalam memperjuangkan dan mempertahankan kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia. Saya Haji Muhammad Nur Purnama Sidi, anggota Komisi 10 DPR RI dari fraksi Partai Golongan Karya, dan ini mengucapkan selamat Hari Santri Nasional tahun 2023. Jihad santri, jayakan negeri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.